Diskon 50% khusus hari ini. Satu alat, dua manfaat sekaligus. Vacuum cleaner portable ini bisa membersihkan rumah dan mobil dengan mudah. Debu di sofa, karpet, dan kasur langsung bersih. Remah makanan dan kotoran di jok mobil pun bisa hilang dalam sekejap. Dengan daya hisap kuat 9000 pak dan motor 120 watt, ukurannya kecil tapi tenaganya besar. Praktis, ringan, dan bisa di-charge pakai Type-C. Kini Bunda tidak perlu dua alat berbeda. Cukup satu vakum portable, rumah rapi dan mobil tetap bersih. Promo diskon 50% hanya berlaku hari ini. Stok terbatas, segera pesan sebelum kehabisan.